Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT kanalında sizi selämneeriz hem dä ii haberlän büün sizä geldik. Tezlää Gagauz Erindä "Güneşä karşı" çizgi filmin prezentaţiyası olacek. Bu çizgi filmnär olsunnar deyni çok insan çalıştı. Tezlää onnarı sizin dä görmää kolaylıınız olacek. Ama bu filmnär olsunnar deyni TİKA kurumu büük yardım gagauzlara verdi. Bunun için büün lafımız gidecek. Bu intervyu yazmaa deyni dä TİKA kurumuna büün geldik. Zamanınız hayırlı olsun, sayın koordinator. Saa olun. Selämneeriz sizi. Sölediimä görä, çizgi filmnär için sizinnän lafetmää isteeriz. Bu proektin giriştirilmesi için seftä bölä bir iş yapılêr, seftä gagauzların olacek kendi çizgi filmneri. Bu ideyaylan TİKA kurumuna danıştı Vera Sibova. Burada TİKAda onu dikkat sesledilär, annadılar hem dä yardım etmää kararı aldılar. Söläyiniz, bu kararı alarkana ne türlü duyguları yaşadınız hem kolaydı mı bu karar TİKA için, sizin için? Tekrar hoş geldiniz TİKA'ya. Biz TİKA olarak uzun yıllardır Moldova genelinde çok farklı alanlarda proje, faaliyetler yürütüyoruz. Bizim önceliğimiz TİKA olarak bulunduğumuz ülkelerde o ülkenin kalkınmasına yönelik proje, faaliyetler yürütmek olmakla beraber Gagauzlar gibi o ülkede soydaş topluluklarımız var ise onların kendi kimliklerini korumaları yönünde de proje, faaliyetler gerçekleştiriyoruz. Bu nedenle de bu projeyi çok faydalı gördük Gagauzların kimliklerini koruması noktasında. Hızlıca karar alıp 2023 yılı içinde projeyi destekledik ve hayata geçirdik. Bu noktada bu projenin hayata geçmesi için büyük bir emek harcayan Vera Sibova Hanım'a da sizin huzurunuzda teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Saa olunuz. Göreriz bilgisayarda bu çizgi filmi şindi açık, görüntülär var. Siz siirettiniz bu kolverimneri. Söläyiniz, ne türlü duygular yaşadınız, neyi en çok sevdiniz, beendiniz? Yani açıkçası bu çizgi filmleri izleyince çok mutlu oldum. Yani burada bütün Gagauzların örf ve adetlerini görüyorsunuz. O anlamda bir de mesela burada gözleme yapılıyor, ne bileyim peynir yapılıyor, onların tarifleri veriliyor. Bu da ilginç bir konu ve bunların gelecek nesillere aktarılmasını da önemli buluyorum. Artı bizim Türklerin örf ve adetleriyle benzerliklerini gördükçe ayrıca mutlu oldum yani. Gerçektän bu çizgi filmneri kurulêr ki kulturumuzu, dilimizi, adetlerimizi korumaa hem ilerletmää, hem dä evlat boylarımıza bunnarı hepsini etiştirmää. Sizincä, çizgi filmi evlat boylarını, uşakları terbiye etmektä ne kadar faydalı olabilirlär? Yani çocuklarımız bizim geleceğimiz. Yani onları nasıl yetiştirdiğimiz, ileriye doğru onlara neler yüklediğimiz bizim elimizde. Dolayısıyla bu tür çizgi filmler aracılığıyla Gagauzların örflerini, adetlerini onlara öğretebilirsek ileriye doğru bunun büyük bir faydası olacağını düşünüyorum. Hem dilin korunması anlamında hem de bu örf, adetlerin gelecek nesillere aktarılması noktasında önemli bir çalışma olarak görüyorum. Ama genä dä Gagauz Erindä bu seftä olêr, seftä ilk sefer çizgi filmnär gagauz dilindä, gagauzlar için, gagauz adetleri için bölä filmnär olêr. Sizi bu şaştırmadı mı? Yani açıkçası bu daha önemli bir nokta. Hani ilk tarihinde, yani Gagauzların tarihinde ilk defa böyle bir çizgi filmin yapılıyor olması bizim açımızdan önemli. Burada senaryosundan tutun da seslendirmesine kadar tüm ekibin çalışması, özgün bir çalışma yürütüldü. Ortaya da böyle güzel bir çalışma çıktı. Eminim ileriye doğru hepimiz bu başarısını göreceğiz bu projenin diye düşünüyorum. GRT olarak da bu konuda desteklerinizi esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Bildiimä görä, Türkiyedä çok-çok çizgi filmneri uşaklar için var, çok işlär yapılêr uşaklar için. Hem dä kendileri uşaklar bu çizgi filmnerin kahramannarını bilerlär. Onnarın laflarını, türkülerini ezberli üürenerlär. Biz dä, gagauzlar da, isteeriz, bizdä bölä olsun. Sizincä bu kahramannar sevilecek mi uşakların arasında? Yani sevilecekler diye düşünüyorum. Biz de bu noktada ekstra bir çalışmalar içerisinde olacağız. Yani buradaki kahramanların bir takım tişört gibi, kupa gibi vesaire ürünlerini yaptırıp çocuklara dağıtmayı düşünüyoruz. İnşallah uzun vadede bu karakterler oturacak diye düşünüyorum. Saa olun. Çizgi filmlärlän ilgili ilk proekt bu diil. Öncä, geçän yıl, yapıldı başka bir proekt. TİKAnın yardımınnan genä gagauz dilinä çevirildilär rus dilindän çizgi filmlär hem türk dilindän çizgi filmlär. Bu proekt ne kadar önemli sizin bakışınıza görä? Yani o projemizin de çok ses getirdiğini biliyorum. Hâlihazırda GRT'de de hâlâ yayınlandığını biliyorum. Kreşlerde gösteriliyor, çocuklara izlettiriliyor. Yani o da açıkçası önemli bir proje ama bu onun bir tık üzerinde yani bana göre. Çünkü oradaki amacımız da şeydi, yani Gagauz dilinin korunması, gelecek nesillere aktarılmasıydı. Burada ilave olarak sadece dil değil, örf ve adetlerin yaşatılması noktasında da bir çalışma söz konusu. Dolayısıyla bu projeyi daha önemli görüyorum ona göre ama orada da güzel reaksiyonu aldığımız güzel bir işti. Bölä projelär ilerleyecek mi? Destekleyeceniz mi onnarı ileriyä dooru da? Mutlaka, mutlaka. Evet, devamını getirmeyi istiyoruz. Planlarımız o yönde. Yani bir aksilik olmazsa bu yıl içerisinde Vera Hanım'la yeni bölümler üzerinde çalışacağız. Çünkü Gagauzların çok zengin bir örf adetleri var, kültürleri var. Daha işlenecek çok malzeme var. Dolayısıyla yeni bölümler gelecek inşallah. İzlemeye devam edin diyoruz. Saygılı siiredicilär, Kişinövda bulunan TİKA kurumundan Gagauz Erinä geçeriz. Sizi çizgi filmlerin proektin öndercisinnän tanıştırmaa isteerim. O da Vera Sibova. Vera Nikolaevna, zamanınız hayırlı olsun. Zamanınız hayırlı olsun. Büük havezlän selämneerim sizi, hem dä sevinerim, ani bölä gözäl hem meraklı, üzündä gülüş açan bir tema için lafedecez, çizgi filmlär için. Çizgi filmlerini kurêrsınız. Bölä şindiyädek Gagauz Erindä hiçbir şey yoktu, bir dä iş. Bu iştän nesoy tutundunuz, bu ideya canınızda, fikirinizdä ne türlü peydalandı hem ne kadar yaşattınız onu? Bu ideya bendä şansora var çoktan. Hem dä bän ölä bir insan, ani bendä o ideya açan peydalanêr fikirimdä, bän onu birtan görerim önümdä. Da koyêrım neetimä, ani o işi lääzım yapmaa, mutlak gitmää o davaya dooru. Çok şükür etmää isteerim TİKA agentstvosuna, çok şükür etmää isteerim, zerä ideya o bir, ama desteklemäk o pek bir büük iş. Çok isteerim sölemää, erdän gökäädek onnara çok şükür etmää. Ani karşıladılar, annadılar, var nicä demää, kucakladılar da bu işi gerçekleşti. Tarık beylän lafedärkän esap aldık, ani Türkiyedä, elbetki, çok çizgi filmi var, ani orada kurulêrlar, ama uşaklar bu çizgi filmlerin kahramannarını ii bilerlär, türküleri akıllarında tutêrlar, kendileri çalêrlar. Tarık bey dä umutlanêr, ani bizim uşaklarımızda da hep bölä olacek, onnar da seveceklär bu kahramannarı, onnar da bileceklär bu çizgi filmleri, hem dä sizin sölediiniz gibi bekleyeceklär sıradakı seriyaları. Vera Nikolaevna, sizin bakışınıza görä, uşakları terbiye etmektä çizgi filmi ne kadar önemli rolü oynêêr? Bän sanêrım, ani baş, en baş rol. Neçinki küçüktän uşaklar, pek hepsicii uşaklar küçücektän beenerlär siiretmää çizgi filmleri. Da onnar te ne var orada islää, onu da çekerlär. O film terbiye eder onu ii insan olmaa. Bet ideyası, bet insan. Onuştan da biz savaştık ne kadar taa çok ii işlerä üüretsin bu film onnarı. Süjeti ne türlü kurêrsınız? Bu çizgi filmin öz fikiri nesoy? Adı da bölä gözäl gagauz adı "Güneşä karşı". Burada da çok maana var nasıl bulmaa. Bunu annadınız. Bu işi ne türlü yapêrsınız? Bu filmin adını koydum bän, "Güneşä karşı". Neçinki isteerim, ani bu filmi siirettiynän uşaklar annasınnar hem duysunnar, naşey o iilik, naşey o hatır gütmäk, naşey o dostlaşmak. Taa bir neetimiz vardı göstermää, kim o gagauzlar, neylän yaşêêrlar, ne soymuş onnarda adetlär, ne soy onnar oyunnar oynaymışlar, ne soy imeklär onnarda var. Herbir seriyada biz açıklêêrız ne soysa tema. Oyunnar için, adetlär için, gagauzların zanaatları için. Bu filmin devizi oydur: yaşadalım gagauzluumuzu. Uşaklar bilsinnär, neredän biz çekileriz. Hem dä diil bir kerä, çok sıra vardır sölediim, ani isteerim, ani uşaklar duysunnar sevgi hem saygı bizim gagauz halkımıza, bizim dilimizä. 2 yıl geeri biz yaptık bir proekt, dubläj çizgi filmlerä, çizgi filmlerini çevirdik rus dilindän da seslendirdik rus dilindä. Sora bendä peydalandı bu fikir, ani yapalım bizim gagauz filmini. Da bän koydum neetimä, ani lääzım yapmaa mutlak ilkindän bir proekt, bir pilotnıy proekt deyecez, rusça deyni, denemäk. Denemäk, test bir esabı, bir proekt. Yaptım, buldum resimci, danıştım resimcilerä, danıştım animatora. Da annattım onnara te benim ideyamı, nicä bän görerim. Yaptım, yazdım sţenariy. Da soyup ennerimizi yaptık bir pilotnıy proekt esabı. Ani olsun bän neylän danışayım o insannara da göstereyim, diil parmaklarımda göstereyim, ama göstereyim hazır naşı var, da inandırayım onnarı, ani boş ellän gelmedim. Sora geldim TİKAya, danıştım koordinatora, o vakıtlar işlärdi Selda hanım Özenoglu. Ona danıştım. O çok sıcak karşıladı bu ideyayı. Da dedi, ani, Vera hanım, biz destekleyecez, siz yapınız, bu çok gözäl bir iş gagauz uşaklarına deyni. O tölä verdiynän bana ürek, bän sansın taa havezlendim. Verdi ilham bana, haves. Da ondan sora bän başladım şansora danışmaa o insannara, angıları benimnän bir komandada işleyeceklär, bir ekip yaptım esabı. Sţenariy yazdım. Da bir plan yaptım. Da o plannara görä çekettik işlemää. Sora düşündüm, ani benim çoktan var neetimdä açmaa ölä bir studiya Çemrek film. Neredä olacek bu işlär, hepsi bu işlär orada yaradılacek, olacek onnar orada yapılacek. Neçin Çemrek? Neçin ki bän ölä bir insanım, ani kendim dä beenerim hızlı dönmää, ilinim ayaama, hem dä pek severim ölä insannarı da, ani ilin ayaklarına da dönerlär, te nicä te o fırıldak döner. Açan onu döndürersin, o döner, sora açan durgunêr, sora onu genä döndürersin, da ötää dooru döner, da te ölä bir asoţiaţiya bendä oldu, ani yapmaa Çemrek film. Da bu işi dä açıkladım. TİKAda söledim koordinatora, o deer, te nicä siz görersiniz, ölä dä yapınız. Biz bizim tarafımızdan yapacez, destekleyecez sizi para taraftan. Da ölä yollandı bizim işimiz. Kimlär var bu komandada, Vera Nikolaevna? Sölediniz, ani resimci buldunuz, ama bu sıradan bir resimci diil. O, deyelim, kompyuterdä grafika resimcisi. Bölä uzman, bildiimä görä, pek çok yok halis Moldovada. Elbetki, hem dä söleyecäm doorusunu, ani çok aaradım, çok insannara danıştım. Hem dä istärdim ölä ürektän, istärdim, ani olsun ölä bir insan, ani bizim gagauzların arasından, bizim gagauz halkından ölä bir insan, ani annasın onu, naş bän ona isteerim sölemää. Da Allah yardım etti da te bän buldum o resimciyi, o insancık Kıpçak küüyündän, Anna Boboglu. İşleer kendi, çalışêr Kişinövda, ama kendi Kıpçak küüyündän, gagauz kızı, bizim halkımızdan. Onuştan biz onunnan ölä hızlı bulduk annaşmak, O beni annadı, bän dä onu annadım da iş gitti. Deersiniz, kiminnän çalışêrsınız? Kim taa var komandada? Komandamızda var çok insan. Nicä deerlär, bu işlär yalnız olmêêr. İnsana lääzım insan. Bän buldum pek çok ortak kendimä. Bu, elbetki, bu proektä alêr çok türlü insannar, çok türlü profesiyada insannar. Hem dä üüsek profesional insannar. Animator, o da bir çocuk hep Kişinövdan, kendisi moldovan, ama sora nicä açıklandı laf, o da Çadırdanmış, onun varmış hısımnarı, senselleri Çadırdan. Deerim, a, sän dä hep kökleri hep gagauz. Deerim, sän dä hep bizimsin. Sora ses kurucusu Dima Konstantinov, o çocuklan çoktan şansora işleeriz. O da nicä bir sıcak ekmek, o da annêêr beni yarım laftan, biz onunnan işleeriz uje diil bir yıl. O da bir üüsek profesionallı bir çocuk, usta. Sora seslendiricilär. Seslendiricilerin arasında var profesionallar da, var uşaklar da, angıları üürenerlär taa şkolada. O nicä bir motivaţiya o uşaklara deyni, ani çekilsinnär gagauz dilinä. Bir çocuk Kıpçak küüyündän, Nikita Kaleoglu, o da aldı pay başka benim proektlerimdä dä. Da o uşak açan tutunêr yapmaa kendi işini, siz görseniz, sade nesoy onun yalabıy gözleri. O kadar büük mutluluklan yapêr bu işi. Sade bu iş için bän çok mutluyum, ani alındım da yapêrım. Zerä bän ne dä yapêrım, hepsini yapêrım küçük evlat boylarına deyni, uşaklara deyni, ani onnar çekilsinnär, saysınnar hem sevsinnär bizim dili, saymasınnar, ani gagauz dili o старомодный, o dil ötmeer, o dil модный. Beni bu pek gücendirer, açan bän işleerim, ani o te bölä var bir durum insanın arasında. Da o için bän isteerim, ani küçüklerdä peydalansın sevgi hem sevda, saygı kendi dilinä, da çekilsinnär kendi dilinä, da beensinnär dilini, da beensinnär hepsi, ne baalı bizim halkımızlan. Ölä, ama adetlär dä kaybelerlär zanaatlarlan bilä. Filçu, senin zanaatın kaçınmaa hem oynamaa bizimnän. Vera Nikolaevna, bu çizgi filmnerin prezentaţiyasına TİKA kurumunnan birliktä siz hem sizin komandanız hazırlanêrsınız. Biz dä bu programanın süresindä siiredicilerimizä çizgi filmin bir kısımcıını, bir parçacıını gösterecez ki, annasınnar, ne için biz lafederiz. Ama bän bir seriyayı gördüm. Burada da akına gagauz şakalarını, gagauz fıkralarını işittim. Bunnar sizin için ne kadar önemli? Bunnarı nedän kararladınız çizgi filmnerä koymaa, bu fıkraları, bu şakaları? O fıkraları, o şakaları, onnarı bän küçüklüümdän işittim. Bobamdan, dädumdan, malimdän. Da onnar hep bir benim fikirimdä. Da onnarı bän şindi başladım onnarı kullanmaa. Yaamur geldi. Neçinki çiçu taa nesä bulaceydı. Avşamnayaceydı keyincä. Bän dä kazandım bir ördek budu. İnanacam gelmeer sansın. Sora isteerim açıklamaa, ani bu proektä pay aldı benim kardaşımın çocuu, o da yazdı sţenariyi. Sekiz seriyanın arasından beş seriya yazdım bän, o da üç seriya. Da bizi o da nicä bän hep tutêr aklında te dädumun, malimin, hısımnarın te şakalarını, porezennerini, da te biz onnarı hepsicini kullandık bu filmi yaradarkan, te onnar hepsi sţenarilerdä var. Bu filmdä beş personaj, beş dost. Bu kahramannar için, ölä mi? Kahramannar için. Beş dost için, iki çocuk, iki dä kızçaaz, hem dä bir dä köpecik. Orada var sora taa başka personajlar da. Ama film bütündän te onnarın dostluu için, te o uşakların dostluu için. Nesoy onnar biri-birinä gelerlär yardıma, çözerlär hertürlü problemaları bilä, açêrlar kendilerinä türlü eniliklär gagauzlar için. Da birisinin te adını bän koydum Kelepircik. Zerä bizdä te küüdä, gagauzlarda ölä var, deerlär te o insannara, angıları beenerlär şalver, da beenerlär hepsicii kelepirdän te ona düşsün. Bän ölä istedim o çocuun adını koymaa Kelepircik. Onun ölä dä harakteri filmdä. Öbür çocuun da adı Pirku. O ölä bir çocuk, ani o beener hepsiciini kiyatlardan okumaa, inik onun harakterli bir çocuk. Çok meraklandırêr onu, kim o gagauzlar, neredän gelmişlär, nesoy imeklär onnardanmış. Sora iki dä kızçaaz, Güzelinka hem Kalinaçık. Onnarın da birisi taa zamandaş kızçaazı, tölä taa pek beener telefonda kullanmaa telefonnan. Öbür kızçaaz da hep taa çok beener kiyatlardan hepsini. Te burada da Kelepircik, o bölä bir zamandaş çocuk, o bir telefonda, nicä şindiki uşaklar. Hepsicii telefondan alêrlar, hepsi bilgileri. Var ölä bir parçacık filmdä, açan o deer, biz mamuylan yapêrız zakaz telefonda da bizä getirerlär türlü imeklär. Ne sizin o gagauz imekleriniz? Bizä getirerlär suşi, rollı, piţa. A öbür çocuk da söleer, ani bizim gagauzların imeklerindän taa ii yok. Bizim gözlemelär sade ne ii deerlär. Benim mamam ne gözlemelär yapêr. Da te dostlar için, ani nesoy onnarın te yaşamasını onnarın göstereriz. Onnarın hertürlü olayları, te ne onnarlan olêr günün süresindä. Şindi telefonda var kolay yapmaa zakaz. Da getireceklär bizä o soy tatlılıklar, ani sizin gözlemeleriniz yanında da durmamışlar. Da nelär o kadar var orada taa ii bizim imeklerdän? Biz mamuylan pek severiz şaurma. İkidä birdä alêrız suşi, rollı. Ama piţalar! Ne sizin o gözlemeleriniz? Uzak, hem pek uzak. Var senin haberin imeydän. Siz seslämeyiniz onu. O şansora tok. Onuştan da ölä lafeder. Luplattı bir-iki haşlak gözlemä da şindi domuzlanêr. Gagauz fıkraları, şakaları şindiki zamanın hem geçän vakıtlarda gagauzların yaşamasının yaraştırması, bunnarı yapêrsınız. Ama hepsi bu olaylar çizgi filmdä halis gagauz küüyündä geçerlär. Bunnarı çizmää deyni ne türlü materialları kullandınız, Vera Nikolaevna? Nesoy gösterdiniz sizin resimcinizä, o kıpçaklı ustaya, nesoymuşlar gagauz küüleri, gagauz evleri ileri? Çünkü bän işleerim bibliotekada. Da hepsi materiallar benim elimdä. Bän bu filmi çekedincesinä yapmaa, bän çok-çok kiyat aktardım. Da bilerim, şansora herbir kiyatta kabından kabına da gagauzlar için ne var. Da kiyatlardan, şindi var internettä, toplanıp lafettik biz. O da çünkü hep Kıpçak küüyündän, küüdän insan. Da biz bu taraftan bulduk pek kolay, annaştık. Bir seriyi kurmaa deyni ne kadar zaman tutêr, Vera Nikolaevna? Bölä deyelim, süjetini yazmaktan taa bitki montaja kadar. Deyecez ölä, ani bu yılın süresindä biz yaptık sekiz seriya. O ölä olêr, ani iki ayda bir seriya. İki ayda bir seriya. Ama isteerim sölemää, ani elbetki pek çemerek lääzım dönmää, hepsini etiştirmää. Bir zorluum var sade bu proektta, te o, ani vakıt pek etişmeer. Hepsinä lääzım vakıt, haylaklık. Haylak vakıt, a haylak vakıt ta bendä yok, zerä bän savaşêrım, çalışêrım başka erdä dä işlemää. Vakıdınız yok, halis şindi, açan prezentaţiyaya hazırlanêrsınız. Bölä bir intriga yaptık siiredicilerimizä. Birkaç sıra söledik, ani tezlää bu çizgi filmlerin prezentaţiyası olacek. Tezlää o ne zaman, Vera Nikolaevna, neredä hem ne türlü bir olay hazırlêêrsınız en ilkin küçük yaşayannarımıza deyni, sora da analara, bobalara deyni? İsteerim sölemää, ani diil çoktan buluştuk eni koordinatorlan, Tarik bey. Da isteerim sölemää, ani o da pek sıcak karşıladı bu ideyayı, gördü şansora hazır filmleri, beendi. Da biz onunnan bir karar aldık, ani bu yakınnarda Var umudum, ani ayın süresindä açılışı olsun bu filmin. Nesoy göreriz, Tarık bey dedi bana, ani bän söleyim onnara, nesoy bän görerim bunu. Bän kendi ideyalarımı verdim. A onnar da onnarın tarafından düşüneceklär da, ne yakışacek, onnar gerçekleştireceklär. Var umudum, ani bu ayın süresindä olsun. Zerä biz ölä laf yaptık, ani öterlää atmayacez, yapacez tezdä. Ölä lafettik, ani danışacez üüretim bakannıına da uşakları getirsinnär yaslalardan, şkolalardan. Elbetki, neçinki uşaklara deyni yapêrız bu işi. Pek umudum var, ani bu yakınnarda olacek. TİKA kurumun koordinatorı sayın Tarık bey intervyuda bizim soruşlarımıza cuvap vereräk söledi, ani bununnan bu proekt bitmeyecek. Ani TİKA şindikisi gibi öteyä dooru da hazır yardımcı olmaa sizä, sizin komandanıza çizgi filmneri yapmaa. İdeyalar bitmedi mi, Vera Nikolaevna? Ne türlü fikirleriniz var ileriyä dooru? Te onu da isteerim sölemää, ani ideyalar pek çok var. Bän onnara da şansora açıkladım, söledim, ani pek çok tema var, taa açıklanmadık. Pek çok tema. Pek var büük umudum, ani olsun, ilerlesin bizim bu proekt. Neçinki çok söleerim taa bir kerä, ani pek çok temalar var, ani açıklanmadı. Hem dä isteerim sölemää bir iş, ani taman aldık çalımnı, taman hızlandık. Da pek beter olacek, ani durgunarsak bu durumda. Pek beter olacek. Nedä taman hepsindä haves, hepsindä ihlam, hepsindä umut, ani ilerleyecek. Sizin bakışınıza görä, ne türlü umutlanêrsınız, nesoy uşaklar karşılayaceklar bu çizgi filmini, seveceklär mi bu kahramannarı? Pek var büük umudum, ani seveceklär, neçinki yaptık büük sevgiylän bu işi. Büük sevgiylän yaptık, koyduk hepsi kuvedimizi, bütün üreklän yaptık. Savaştık, ani çalıştık, ani uşaklara deyni yapmaa, ani uşaklar sevsinnär. Hem dä öteyä dooru da beklesinnär sonunu. Genä TİKAnın yardımınnan siz komandanızlan birliktä rus dilindän hem türk dilindän gagauz dilinä çizgi filmneri çevirdiniz. Genä gerçektän büük bir iş yapıldı. Prezentaţiyası gözäl geçti burada Komratta, kultura evindä. Ama bu prezentaţiyadan sora bu çizgi filmneri uşak başçalarına verildilär. Siz neleri işittiniz terbiedicilerdän bu işiniz için, bu çizgi filmnär için? Ne söledilär, ne kadar faydalı onnarın bakışlarına görä bu çizgi filmnär oldular? İşittim çok sıcak laflar. Söledilär, ani çok faydalı, çok lääzımnı, çok ii şey, çok yardımnêrlar dilin ilerlemesindä. Uşaklar pek kolay üürenerlär dili, siirederäk çizgi filmneri. Biz küçüktän o uşakları üüretmärseydik hem dä çekmärsek onnarı dilä, büüdüün onnar hiç dä istämeyeceklär. Lääzım mutlak küçücektän o uşaklar. Küçücektän annatmaa. Hepsicii çekiler ondan, nesoy biz onnara annadacez, nesoy biz onnara gösterecez. Benim öz ideyam da o, ani onnar görsünnär, nesoy gözäl öter bizim gagauz dilimiz o çizgi filmlerdä, personajların aazında nesoy gözäl öter bizim dilimiz. Nesoy gözäl türkülär biz yaptık, bizim muzıkacılar. Bu filmdä, te bu bizim çizgi film eni, gagauz multfilmdä dä baştan yazıldı eni türkülär iilik için, zanaatlar için türkü, gagauzlar için türkülär. Çok talantlı muzıkacılar, Beşalmadan Georgiy Kösä, Mihail Paçı Kongazdan yazdı çok gözäl türkülär, İlya Kösä. Bän sanêrım, ani pek umutlanêrım, ani faydalı olacek. Da bizim küçücük uşacıklar başlayaceklar sevmää bizim dilimizi da demeyeceklär, ani gagauz dili o diil gözäl dil. Görerim hem dä sevinerim, ani bitki vakıtlar Gagauziya radio televizionunda da gözäl öter gagauz dili. Kultura bakannıı da savaşêr ne kadar taa çok proektlär gözäl yapmaa, ilerletmää dilimizi. Bakêrım, ani üüretim bakannıında da çok gözäl proektlär var. Sevinerim bu işlerä pek, pek sevinerim. Bän ölä sayêrım, ani bizim borcumuz, büüklerin borcu yapmaa ne kadar taa çok ii işlär, ne kadar bizim var kuvedimizdä. Ani sora sıra geldiynän biz demeyelim, ani ayıp olmasın bizä, ani bizim beterimizä o uşacıklar bilmeer, kim o gagauzlar, hem dä nesoy öter bizim dilimiz. Vera Nikolaevna, nicä deerlär, ne dä yapmasan, ne kadar da kuvet koymasan hem savaşmasan, hep o kadar bulunacek bir kişi, angısı deyecek, ani bu diil dooru, bu diil gözäl, bunnar iisik, bunnar yapılmamış, bunnar esaba alınmamış. Siz bu proektleri, çizgi filmnerdän ilgili proektleri geliştirärkän bölä bir şeylän karşı geldiniz mi? Taa karşı gelmedik. Ama isteerim sölemää, ani bän şansora hazırım kritikaya. Bilerim, ani çıkacek ölä insannar, ani nesaydı beenmeyeceklär, nesaydı kritika olacek. Bän kritikaya hazırım. Kusura bakmasın siiredicilerimiz, var nicä olsun, ani nesaydı yannışlıımız da olacek. Nicä deerlär, yanılmêêr sade o, kim yapmêêr bişey. Bän hazırım kritika. Ko sölesinnär, ne diil dooru. Biz alacez esaba da savaşacez doorutmaa kendi yannışlıklarımızı. Dooru, düzgün bir kritika. Elbetki. Redaktorlarınız var mı, Vera Nikolaevna? Teksti en ilkin bir kimseyä gösterersiniz? Elbetki var redaktorum, Pötr Afanasyeviç Çebotar. Sţenariy benim elimdän çıktıynan, sora düşer onun ellerinä, adam bakêr, düzgüleer. Üüsek bir ustayı redaktor erinä seçmişsiniz. Pek üüsek usta. Gerçektän. Çok saygım duyêrım o adama. Açan seslendirdik, dubläj yaptık, ozaman Födor İvanoviç Marinogluylan da işledik. O da bir redaktor gibi işledi bendä. O da çok üüsek profesionallı bir adam. Elbetki. İsteerim taa bir kerä çok şükür etmää bizim komandamıza. Hepsi o insannarı, kim pay aldı bu proekttä, benim ortaklarıma. Çok şükür ederim sizi erdän gökäädäk, ani benimnän birliktä çalıştınız da gerçekleştirdik bu gözäl proekti. Vera Nikolaevna, şükür ederim sizi bu intervyu için. Saa olunuz. Sizä dä şükürlüyüm, saygılı siiredicilerimiz, ani bizimnän birliktäydiniz. Annadıınız gibi, sekiz seriya artık hazır. "Güneşä karşı" çizgi filmin tezlää prezentaţiyası olacek. Bu prezentaţiyaya artık büük komanda hazırlanêr. Hepsi, kim işleer birliktä Vera Nikolaevna Sibovaylan hem dä TİKA kurumu. Bekläyiniz, GRT kanalı mutlak haberleyecek sizä bu prezentaţiyanın günü belli olduynan hem dä, elbetki, gösterecek bu prezentaţiyayı. Sora da TİKAnın hem Vera Nikolaevnanın izininnän bu çizgi filmnär GRTda yayınnanacek. Saa olunuz deerim sizä, kalınız saalıcaklan hem gelän buluşmalaradan GRT kanalında.